Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah dapat kita berkumpul dalam majlis yang bahagia ini untuk meneruskan pengajian kita dalam kitab Da'watul Tamah dan juga kitab Fathul Mu'in. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita keselamatan di dunia dan akhir daripada segala bala dan wabak dan bencana, daripada segala musibah dan adab. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, yang mengamalkan apa yang kita mempelajari, dan dibukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, dan diberikan husnul khatimah dan sebaik kebangkitan, dan dimasukkan ke dalam syurga bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita masih berada dalam bab ini berkenaan dengan peladang dan pekerja. Tidak lama lagi insya-Allah kita akan masuk ini bab yang baru insya-Allah dalam kitab Da'watul Tamah. Jadi insya-Allah kita meneruskan daripada mana kita berhenti pada minggu yang lepas, dan kita telah sampai pada muka surat 160 ya. Ayo bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yang ditimpa bencana dalam tanaman mendatangkan pahala. Hendaklah si peladang itu berhati baik dan mengingatkan pahala yang akan diberikan Allah Ta'ala bila tanamannya terkena bencana yang tidak terduga. Berkenaan dengan datangnya bala dan bencana dalam Islam, Islam ini mengajarkan kepada kita bahawasanya masalah yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka-mereka yang beriman, ia merupakan sesuatu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang mendatangkan pahala. Pada zahirnya ia adalah musibah, akan tetapi kalau sekiranya seorang mukmin bersabar dan dia mengharapkan pahala kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka musibah menjadi nikmat baginya. Boleh faham insya-Allah? Ini satu kaedah dalam Islam. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wala nabluwannakum bi syai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Sesungguhnya kami pasti akan menguji kamu dengan ketakutan, dengan kelaparan, dengan kekurangan dalam kewangan dan makanan dan sebagainya. Dan Allah mengatakan wa basyiris sabirin, berilah berita gembira kepada mereka yang sabar. Siapa yang ini golongan ini? Allah mengatakan alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mereka adalah golongan yang musibah terkena kepada mereka. Yani Allah yang mendatangkan musibah. Musibah ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa ini Allah memberikan musibah kepada mereka yang beriman? Sebab ayat ini Allah menunjukkan kepada kaum mukminin. Kita lihat ini orang yang beriman diuji oleh Allah, orang yang tidak beriman pun ditimpa musibah. Tetapi beza di antara dua ni. Orang yang beriman apabila ditimpa musibah, kalau sekiranya dia bersabar, maka musibah itu adalah kebaikan baginya. Betul ke tidak? Walaupun pada zahirnya kesusahan, walaupun pada zahirnya berlaku kematian misalan, pada zahirnya berlaku masalah dalam kewangan ataupun dalam keluarga ini dan sebagainya, tetapi disebabkan kesabaran dan keimanan dan pengharapan kepada Allah, maka ia menjadi sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Islam ini mengajarkan kepada kita nak kena lihat di sebalik musibah. Jangan kita lihat zahir musibah saja, tetapi kita kena lihat di sebalik musibah. Mungkin kita menyangkakan satu perkara itu tak baik bagi kita, tapi pada hakikatnya ia baik bagi kita. Ini Allah mengatakan wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrun lakum. Ada perkara yang kamu suka untuk melakukan, tapi dia tidak baik bagi kamu. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Ada perkara kamu menyangkakan ia baik bagi kamu, tetapi dia tidak baik bagi kamu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Jadi sebagai seorang muslim, apabila
kita memahami ini perkara ini dan kita beriman ini kepadanya, maka ini merupakan kunci bagi kebahagiaan. Sebab ini seorang mukmin, apabila dia diberikan nikmat, dia bersyukur kepada Allah. Apabila dia diuji dengan musibah, dia bersabar. Itu sebab Nabi SAW mengatakan dalam sebuah hadis, ajaban li amril mu'min, yakni urusan orang mukmin ini luar biasa. Nabi mengatakan, kalau sekiranya ditimpa nikmat, sabar, dia bersabar, maka kesabaran itu lebih baik baginya. Kalau sekiranya ditimpa musibah, kalau diberikan nikmat, syakar, dia mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila ditimpa musibah, maka dia bersabar, maka kesabaran itu adalah baik ini baginya. Mudah-mudahan Allah ini memberikan kepada kita afiah. Tapi jangan pula kita minta musibah. Ini lagi satu perkara, ya. Ada orang salah faham. Dia baca benda seperti ini, selepas itu yang ini dia berdoa kepada Allah pula minta musibah. Ini Nabi SAW yakni melarang kita, jangan kita minta musibah. Apa sebabnya? Kenapa ini kita tidak boleh ini minta supaya Allah menguji kita? Ini bahaya. Sebab ditakuti kita tidak boleh mendatangkan kesabaran. Maka kalau kita tidak mendatangkan kesabaran, muskilah, masalah. Sebab manusia ini tahap kesabaran berbeza. Ada orang boleh sabar, ada orang tak boleh. Ada orang yang ni kalau 1 bulan yang ni rumah yang ni dapur tak berasap, dia boleh sabar. Ada orang yang 1 hari. Betul gitu, ya? Jadi manusia ini dia tidak sama. Tahap keimanan tak sama. Ada orang yang ni iman yang masya-Allah, yang ni seperti gunung. Ada orang yang ni iman yang ni seperti bukit. Jadi kita tidak boleh menyamakan yang ni antara orang. Jadi kita pun tak tahu tahap kesabaran kita. Kalau kita keimanan kita sampai tahap Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS yang ni dia nak dicampak dalam api. Ini subhanallah, ya, dalam Al-Quran Allah ceritakan tentang yakin, ya. Untuk kita nak tahu betapa jauhnya yang ni, kita lihat keyakinan para anbiya ni. Dia nak masuk dalam api, datang Jibril AS. Jibril AS ini mengatakan, ya Ibrahim alakal hajah, wahai Ibrahim, ada apa-apa aku boleh bantu? Malaikat mengatakan. Cuba bayangkan ini, kita nak masuk ke dalam api, datang ini malaikat dan mengatakan, ada apa-apa yang saya boleh bantu? Tentu sekali kita nak bantu, betul? Tetapi Ibrahim AS melihat ini kepada keyakinan. Dia mengatakan, kalau sekiranya bantuan itu datang daripada engkau, aku tidak berhajat kepada ini. Ini nak masuk api ni. Ini nak masuk yakni kepada kebinasaan terus. Masuk ini kepada maut. Dia mengatakan, kalau sekiranya bantuan itu datang daripada engkau, aku tidak berhajat kepadanya. Hasbiyallahu ni'mal wakil. Sebab cukup bagi Allah bagiku. Dan dia sebaik-baik yang membantu. Jadi dia mengajarkan ini kepada kita, ini bahawasanya selain Allah adalah makhluk, dan makhluk juga berhajat kepada Allah. Tetapi Allah tidak berhajat kepada sesiapa. Maka lebih baik aku meminta bantuan dengan yang menciptakan segala-galanya, yang tidak berhajat kepada segala-galanya, yang segala-galanya berhajat ini kepadanya. Maka Allah yang mengajarkan kepada kita, ya narkuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah sejuk dan sejahtera bagi Nabi Ibrahim AS. Api yang sifatnya membakar, sekarang yang Allah menciptakan sifat api berubah. Api yang sifat ini membakar, sekarang ini menjadi sifat kesejukan. Maka Islam ini mengajarkan kepada kita sifat bagi makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Yani api tidak ada kekuatan untuk membakar. Allah yang menciptakan kekuatan. Air tidak ada kekuatan untuk memberikan kepada kita menghilangkan haus, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menghilangkan haus. Apabila kita makan, bukan makanan yang memberikan kepada kita kekenyangan, Allah yang memberikan kepada kita kekenyangan. Ini saya sebab saja. Air adalah asbab, makanan adalah asbab, api adalah asbab. Maka Islam ini mengajarkan kepada kita bagaimana kita memahami asbab. Sebab kita hidup dalam darul asbab. Dunia ini darul asbab. Segala-galanya asbab. Tetapi kalau kita dibutakan dengan asbab, itu adalah kesesatan. Islam ini mengajarkan kepada kita lihat sebalik asbab. Lihat sebalik asbab memerlukan kepada iman. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah ini memberikan kepada kita iman. Dan daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma habbib ilaina al-iman. Ya Allah, berilah kami keimanan dan berilah kepada kami kecintaan untuk mendapatkan keimanan. Wa zayyinhu fi qulubina. Dan jadikanlah iman sebagai perhiasan hati kami. Ini adalah daripada doa Nabi
daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Nabi baca doa, Allahumma inni as'aluka imanan da'ima wa as'aluka yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu lan yusibani illa ma katabtahu alai wa raddini bima yuktabu alai. Yani, ya Allah, berikan kepada kami yang iman yang sentiasa pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan berilah kepada kami keyakinan yang mana keyakinan itu mendatangkan kepada kami keyakinan bahawasanya segala-galanya yang berlaku dengan izin-Mu, ya Allah. Ini daripada doa juga Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kita baca ini selepas solat sunat subuh. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik dan insya-Allah. Baik, jadi di sini Al-Imam Al-Haddad menceritakan ini tentang yakni peladang-peladang. Ini peladang-peladang juga ini menghadapi masalah. Yakni pada hakikatnya semua bidang perniagaan dan semua yakni bidang pekerjaan ada ujian. Tidak ada pekerjaan yakni semua bagus saja. Betul, ada tak? Yakni hatta yakni kalau kita bekerja misalnya, kita menghadapi ujian. Kadang-kadang ujian dengan sesama pekerja, kadang-kadang ujian dengan bos, kadang-kadang ujian dengan customer. Satu orang ini berniaga juga ini ujian. Kadang-kadang ini rugi, kadang-kadang ini untung dan sebagainya. Jadi Imam Al-Haddad ini mengatakan apabila kamu ditimpa yang ujian, maka ketahuilah yang bahawasanya Allah sedang menguji kamu, maka kesabaran yang ini akan mendatangkan pahala yang besar. Nah, teruskan. Ataupun jika hasilnya berkurangan kerana dimakan binatang, burung atau manusia, maka semua itu akan tercatat dalam catatan kebaikannya dan akan memberatkan timbangan hasanatnya. Ini adalah misal yang dibagi musibah ini dalam peladang. Sebab kadang-kadang dalam ladang ini ada burung misalan makan buah-buahan. Kadang-kadang ini datang ni apa macam locust ya. Dia boleh menghancurkan tanaman dan sebagainya. Maka ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka seorang itu mendapatkan pahala ini atas kesabaran. Ayuh. Apabila dia tidak begitu berkira ataupun dikirakannya kerana memperoleh keridaan Allah Ta'ala untuk mendapatkan pahalanya yang besar, telah bersabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, artinya pada setiap hati yang masih hidup itu ada pahalanya. Hal ini telah banyak diberitakan dalam berbagai-bagai hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ini semua yang menunjukkan ini kepada kita apa kita mengatakan pahala yang disediakan ini bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah ini kita berhenti ini di sini, dan insya-Allah minggu depan kita akan meneruskan yang seterusnya.